social media wo ani photo viral man bagai ang nong no maringkha Rathindra bai motomali ani gumung kaman bagai ang nong no maringkha joto no clear khana bagai ang mari hinkata nung ki Rathindra bai bahai ke malai lekha Facebook tei sini layu ang bo bai tu ya rungkha ang bo bai Facebook tei sini mani bo ang bai kok sama bo tu ya nongkha mani pore tabuk ke bini bihik busa anoro tongo honoi phai om gothna angkha bolai mani o tu I ar ke nung ki Rathindra ni bihik busa tong honi saimiya da saimiya kun saimiya tabuk sa anogo phai se bin bihik busa tongo honoi saimano Rathindra nung sungai da naikha sa sungai naikha naimani an bihik busa kagja kin saw Rathindra ke aboni ukulo je bini asol bwrui ni ninu khungo bono nai tu phaiketa na Rathindra no tu khai nai an babu bai kok salakya kok samani pore sawaya koi paikya paimani an ke kino khunju khobai thapra ruwa id bai khita rekha khita remani nugui babu joli jagai bin busala no bukha thapra phungni phungtam bukha bumani pore angka ke lamo kisa daga jopang lakya ase kungkano borok thangka thangmani borok thana thangu engke sungbo thana thangka thana sungmani borok hospital thangka ni sata engke sungbo hospital thangka borok gubuya tongnaya ni hinai thangmani borok thangpakya ni sauta thangka engke sungbo thana hakya aro da phai hinai yaimani gurui engke nung ke tabu ki Rathindra Debbarma bai hamjaklai da tongkha na bom hai takon kol khayu bano Rathindra ke bini bari bai ke botong no soya da am haina tamo bin bihek bai to tongno to ya batang samiya ang botakon kol khayu ke nung ke bini bari bai o Rathindra Debbarma bai borok khor tam khonaro kok rok ro salai nai ang kun kok saya ke be kok saya ke nung ke tabu Rathindra bai tongnai na bom hai ang bo bai tongya tongliya ke tabung narong ni mungoi je case phai mani abo ke bom hai pajon ani kes phayu pajon ani kes meni ani phayo babuni phayo bani kokoni angke o sagar Debbarmani buma bupa anu sabrogo o kes no sutogir dihnai amon bagai ang nong no maringkha madam hoba no kobogo kojawo madam hoba dati no kes no idro kharnang thung asuk no